Juste mazandry me de za mitady anao e. Ke karakory rala. Tsy raha tadiavako anao fa zay section moringny zegny zay mitady anao mba amorognany vote niran'ny fanoro lahy koa ndesiny ampiady fanoro lahy. Tsy problème zegny ataotsika zegny section. Azao zao moa fanao latsika zala. Maromaro e. Iya. Iya maromaro Serpagnol, Radakabe, Julio. Ya karaha ty talenaka mba mesa fanoro lahy raiky edy zambandra raiky hoe zamba agnopikopy kely hoe zamba ty katroko eny amendra raiky. Amiako anao Radakabe. Izy mbola afaka zegny. Bon amiako anao basy Julio. Mbala zanaka dadiko zegny mbala zay fo mbala la Fanoro lahy famille. tokony amiako ngia. Mbala tsy. Bon karaha ty basy amiako anao Serpagnol. Fotaka antany moedy soma letry mbala hely zareo eny zinka. Ary fa tsisy eky tavela koa tsy fanoro vavy e. Kya zegny mihitsy ninaka raiky zay talenaka ninaka azy tsy mila mpanarika zay ke karakory zegny fandehany vatagnanany. Izy ronjaronjany maventiventy fe izy tiatia mitipika zay. Mavetivety fezy lerany zegny zay tegna lerany aminaka mavetivety fezy izy mitipika zegny tegna pare aminazy izy moramora harampy izy. Watsy baba Amela yaro.
Anao koa Zandrimedy? Aha, normal fo madame ke karakôry? Za io tseky mitady anao sa malalaka anao am'le 14 juillet io? Ama avec la pluie tombée avec les deux solaires madame avec soawa. Ino raha tianao volagniny am'zay Zandrimedy? Zamy daty io fa occupé madame magnano fety lycée privé Lauria Ambilbe. Croager madame, anao croager madame, courage fo. Ia, magnaraka feky am magnaraka.